Damo nga mga estudyante tikang ha magkadurudilain nga dapit han Eastern Samar an malipayon nga pinila yana nga adlaw ha Provincial Capitol Gym. Para ini han payout han Bulig para Estudyante Program. Ini nga inisyatibo ay nagpapadayon ha ilarom han liderato ni Governor RV Evardone, agod nga masiguro nga may-ada suporta an mga kabataan ha ira pag-eskwela. Ha pakipaghimangraw han ST News kan Mr. Niño M. Ogsimer, PPO Coordinator han probinsya, ginkumpirma niya nga maabot hin 749 nga mga benepisyaryo an makakakarawat han ayuda para han syahan nga batch. Ini nga grupo in ginkokomponer han mga estudyante tikang ha unibersidad sugad han Eastern Samar State University, ngan iba pa nga mga residente han probinsya nga naeskwela ha gawas ha este. Subay han impormasyon ginhatag ha ST News, may-ada 112 nga mga benepisyaryo han BPE an tikang ha Borongan City. Samtang an iba naman in tikang ha mga bungto sugad han Sulat, nga may-ada 64 nga mga benepisyaryo, 16 ha San Julian, 50 ha Maslog, 70 ha Dolores, 61 ha Maydolong, 49 ha Balangkayan, 64 ha Sulat, 74 ha Guiuan, 32 ha Giporlos, 51 ha Mercedes, 61 ha Laua-an, ngan 64 nga mga benepisyaryo han BPE tikang ha bungto han El Llorente. Ha luyo hini, ginbahin-bahin gihapon an schedule para han iba pa nga mga bungto agod maging hapsay an distribusyon. An cluster han Taft ngan Dolores in ginbuhat kanina han ala 1 han kulop ha Esso Can-avid. Samtang an mga estudyante naman tikang ha Maydolong, Balangkayan ngan El Llorente in makakakarawat han ira ayuda hit Mayo 1, didto ini ha Esso Maydolong. Nakatalaan liwat an payout para ha cluster han Guiuan, Mercedes, Laua-an ngan Giporlos ha Esso Guiuan hiton kulop gihapon hit Biyernes. Ha kabug-osan, maabot hin 749 nga mga estudyante an target nga matagan hini nga batch han payout ha bug-os nga probinsya. Sumala kan Ogsimer, an BPE in diri bag-o nga programa. Tikang pa han tuig 2019, ha paglingkod ni Governor Ben Evardone, gin-establisar na ini agod maging salbabida han mga pamilya nga nakukurian ha pagpaeskwela. Bisan kon ginkikilala han probinsya nga an kantidad nga 3,000 pesos in diri sugad kadako, dako na gihapon ini nga bulig para han mga estudyante nga nagkukulang an budget para han ira mga school requirements, transportasyon ngan urukyan. Regarding han Bulig para Estudyante, since 2019, programa na niya ni Governor Ben, previous Governor Ben, until now, ginpapadayon ni Governor RV. So, ha pagkayan, it aton beneficiaries is naabot hin 749. First batch pa la ini, kasi the rest is next week pa may schedule. 749. Ada hini 50 plus nga reviewee applicants, the rest student na. Okay. Kalakip hini nga payout an maabot 50 nga mga board exam reviewees. Ini in mga graduado na nga nakuha in review classes para han ira kada tagsa nga lisensya, sugad han LET, nursing o engineering. Ginpahayag han coordinator nga dako an importansya han paghatag hin suporta ha ira agod maminusan an ira hunahunaon nga gastos samtang nagpo-focus ha pag-aram para hiton board exams. Ginpahayag ni Ogsimer nga ini nga payout in first batch pa la. May-ada pa mga nabibilin nga mga aplikante ngan benepisyaryo nga nakatalaan nga makakarawat han ira payout ha masunod nga semana. Pagpasiguro ni Ogsimer para han mga estudyante nga waray pa mahiupod han listahan yana nga batch, maggagawas an buhatan han PGO hin panibag-o nga listahan ngan schedule para han ikaduha nga batch. So, ini nga katuyoan aton programa is pagbulig han kabataan, ira kada adlaw nga panginahanglan ha eskwelahan, ha panggastos, like for example, it ira pambayad boarding house. Although diri sugad kadako nga amount at 3,000 pesos, pero dako na nga bulig para ha ira. Mostly, nakaka-beneficiary province-wide. Ay, mga beneficiary naton is from ESSU, across campus Eastern Samar, may-ada gihap ha iba nga universities like EVSU, LNU, basta resident dinhi sa Eastern Samar. Ini nga pitad han gobyerno probinsyal in nagpapakita han seryoso nga commitment han administrasyon ni Governor Evardone ha pag-ugop ha sektor han edukasyon ha Eastern Samar, ha pagtuo nga an pagbulig ha pag-aram han mga kabataan amo an susi para mas maunlad nga kabubuwason han probinsya. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.